Beri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari Studio B RTM Kuching Iban saritu, hari Minggu 14 hari bulan 6 2026, begulai enggau aku Kevin Dian. Kita ngepuka Iban enggau berita tu. Sistem Grid Energy ASEAN APG mandang ke pemujur dibekal penyambung kuasa karan meraka sempadan ke nyengkaum di Sarawak diangkat manah ke agi. Sapit Menteri Besai Datuk Amar Fadillah Yusof madah ke sambung kuasa karan ke bisi maya tu ianya bersambung ke menua Laos, Thailand, Malaysia enggau Singapura. Berebak nya sambung kuasa karan Sarawak ke Kalimantan Barat enggau Sabah deka dikerembaika ngagai benua Brunei Darussalam. Iya madahka gempung tu ila deka numbuhka Borneo Grid lalu deka disambung ke ngagai endur ke bukai baka di Indonesia serta Filipina. Taja pia atur numbuhka pekara tu endang bepanggai bendar ba pengulih enggau pengenda tiap bengkah menua ngangkatka pemanah grid sida empu. Tempoh pelaksanaan bergantung dengan kemampuan di peringkat negara masing-masing. Di peringkat Semenanjung, kini itu TNB udah beri komitmen sehingga tahun 2028 akan melabur lebih kurang 42 bilion ringgit untuk upgrade all the gridnya lah. Kepada ada sebahagiannya akan menjadi 500 kV grid system. Ia perlu dilaksanakan di Sarawak pun kita kena upgrade juga eventually grid kita. Datuk Amar Fadillah Yusof masa ke jaku tu lebuh ke berjadi begunan baru Surau Nurul Muslimin Kampung Sungai Bedil Besar di Kuching. Yang baga mereka langgur ke digaga nyengkaum nyambung kuasa karan ari Kuching ke Semenanjung Malaysia tidak dengan Johor sebelah ke disambung ngagai menua Singapura tidak nyadi sebagai ari ASEAN Power Grid. Projek kabel dalam tasik Sarawak Johor diatu agi nganti pemendar ari menua Indonesia laban terbagi kabelnya endang nengah kadang tasik menua Indonesia. Pansik ba dalam tasik dekat lengkas dipercalai ke udah bekau tulih ke pemendar. Program Pemansang Nujah Menua Outreach Upis Menteri Pemansang Rindu Nembiak Ngau Pengelantar Raban Bangsa KPWK Sarawak ke begulai ngau gerakan strategik endang atur ti dipercalai ke dikena nentu ke nadai siku rakyat ti nak ampit ke bantu serta pengawak ti disediaka. Menteri Pemansang Rindu Nembiak Ngau Pengelantar Raban Bangsa KPWK Dato' Sri Fatimah Abdullah madah ke pengawak tu endang berguna amai dikena nyaup rakyat pemenua pesisir napi penanggur ke nutung sidak kelebih bagi bajam ngau ungkus pengangkut lebuh bisi utai ke diadu ba upis perintah. Ia madah ke lebuh pemansang penantai pemisi ngau perengka ke diguna dikeberan ke dia pengelantar rakyat nak patut ditejuk ke laban menua Sarawak kering ketegal rakyat ia. Outreach program menggunakan melihat kepada landscape kita di Sarawak masih ada yang sukar untuk pergi ke pejabat-pejabat, jabatan-jabatan untuk mendapat perkhidmatan. Jadi pendekatan ini adalah sangat penting. Dato' Sri Fatimah masa kerja kutu lebuh ke berjadi program outreach KPWK. Begulai dengan rakan strategik, kami prihatin kitab penting Zon Sarikai ke diatur di Sarikai. Berbangannya bala ketua raban bangsa, ketua kaum. Masih datang ulu program tu, udah dilalau ngajaku ngambil ke nyadi ejen dengan atai ke penerang ngagai rakyat, dikena tentu ke semua inisiatif ngau bantu perintah, boleh dikerembai jauh kagi lalu diasai ke rakyat mayuah. Kira 300 ikut orang ari Dewan Undangan Negeri Kuala Rajang, Semob, Repok, Meradong, Pakan ngau Meluan, bisi ngulu program sepengelama seharinya. Kau kerjasama tirak antara Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Tupo Pediau JKKK ngau Kuasa Rukun Tetangga KRT dan jadi ke pugu lebuh nentuka tur pemansang tenyengkaum semua titip syalai ke perintah oleh datai manah berayat. Menteri Pengangkut Sarawak Dato' Sri Lee Kim Shim nyemetamai bercaku madah ke JKKK bempu tanggung pengawak ti besai terjadi penyambung rakyat ngau perintah lalu KRT dekat mantu nentu ke pemujur penyerakup. Ia madah ke kau ti mana antara JKKK ngau KRT tu dekat nentu ke mayuh bengkah projek perengka ke diguna bakal jalalun Dewan Mensia Mayuh endur semayang serta air pait ngau karan dekat ulia disedia ke ngau mujur kalau itu pulai ke penguntung semua rakyat. Dato' Sri Lee masa kerja kutu bab pengambil Ngiliang Bidai 2026 kediatur bergulai ngau JKKK KRT Komiti Masjid Garaban Bangsa Dayak Kampung Muhibah Kuala Baram di Miri. Yang megang mandat ke langgur serta tu nubuh ke pemansang bakandang endur di Senadin enam belalau ke atur ungkup semua tinang ngira bangsa ngau jalai pengarap ianya nyerumbak cuan pengelantang di Sarawak. Nyalai yang mekar rakyat ngambil ke majanan ke penyerakup lalu nak mudah limpang laban penemu tinang mana titang ngeruga kau penyerakup. Pemasang penau ngau chara dagang endang beguna amai dikena nyikap penemu ngagai rayat menua pesisir. Sapit Menteri Pengatur Kandang Mengeri, Pekara Tanah enggau Rampa Menua, Dato Len Talif Salleh madahka pengawa tu deka ulih nyungkak penubuh penatai pemisi rayat. Iya madahka program pemansang penau ke dipejalaika ba Atur Pemansang Malaysia Lupar ke-13, RMK 13, ngayanka pengakun perintah. Tu kelebih agi ba pemansang penau pengereja pengawa lalu ngangkatka tikas pengidup enggau penatai pemisi rayat menua pesisir. Dato Len mansutka jaku tu ba pengerami nutup Hari Penau Opis Pemansang Raban Bansa Kemas Tanjung Manis. Iya madahka Hari Penau Opis Kemas tu endang ukai semina program pia aja tang mega nyadika pelasar ti meri awak ngagai mensia mayuh ngangkatka penau diri. Dato Len mega madahka penemu ti bekaul enggau penau endang udah nyadika asil penatai pemisi lalu nyadika pun pemujur dagang ti maju. Pengawa sembahyang beserimbai enggau pengerami ngintu pengada ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong ke-17 bisi diatur ba Masjid Jamek Betong lemai kemari. Yang di-Pertuan Negeri Sarawak tu Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya, Toh Puan Dato Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi sama datai ngulu pengerami tu. Pengawa nya berengkah enggau sembahyang Fardu Maghrib bebala mayuh lalu ditangkanka enggau bacha Surah Yasim enggau sampi ti diulu ke Sapit Iman Besai Negeri Sarawak Ustaz Muhammad Isad Haizil. Berebak enggau nya, pagi tadi Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini iya bisi ngulu pengerami ngirup teh ke diatur ba Dewan Lumba enggau Main Tan Sri Datuk Amar Stephen Kalong Nikan, Betong. Penatai seduai iya diambat Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Toh Peng. Sebedau tama ngagai Dewan Besai bala temuai ti dipebasa tu dibai ngabas pengawa mandang ke senentang raja kita ti mantaika jerita lama enggau pengawa ti dipejalaika institusi Raja-Raja Melayu di Malaysia. Pengawa pemandang tu ti belabuh diatur kena ke Hari Empat nyentuk ke sehari tu bisi mega nyediaka mayuh bengkah pengawa ke bukai. Betemu baru. Penerebai bilun ti kedua ti mai 256 orang ti naga haji ari Sarawak mujur terengkah ba Padang Bilun Antarabansa Kuching, LTAK, tumu pagi tadi. Sida ti nangga haji tu iya nya ari bagi menua Kuching, Bintulu enggau Miri. Jereki ulih naga haji maya umur agi biak tu endang siti ari berekat ti besai ba Ikram Ping ti ulih naga haji ke taun tu. Benda tu adalah jemputan dari Tuhan. Jadi kalau kita sik berdoa, kita sik minta and kita sik dikurniakan jemputan dan kita sik dapat pergi. Jadi kami bersyukurlah kami dikurniakan jemputan untuk dapat pergi di usia yang muda. Lebuh sida ke naga haji tu gaga ati sereta beterima kasih laban ti mujur naga haji lalu mulai diri ke tanah ai diri, sida mega irau amai ati enggau penyaru ke benung nyadi ba Asia Barat. Bali ni sehari seagi kaki belum terengkah ba bumi Kenyalang sereta datai ba ruang bilik diri seagi nya meh iya meruan irau ati. Bila nak balik tu ada rasa lah sebab dah start balik kan serangan. 921 iku orang ari Sarawak udah dipilih naga haji taun tu. Pengawa ngidupka seput mensia enda patut semina dilempaika ba sepital aja, tang nya tanggungpengawa sosial ti patut disan mayuh bengkah agensi. Kaban Kunsil Nengeri Lingga Dayang Nur Razak Awang Sohor madahka darah ti semampai chukup endang beguna amai dikena nentuka pengawa meri bantu pengerai lanchar dipejalaika lalu orang ti raya sakit ulih dibantu ngelengkas. Nya alai mensia mayuh ke diau di Simanggang ditesau sama meri darah. Iya bejaku lebuh ke bejadi pengerami ngintu Hari Orang Meri Darah Tikas Dunya 2026 renggat bagi menua Sri Aman. Jaku iya dibacha Temenggong Raban Bangsa Melayu bagi menua Sri Aman, Temenggong Muhammad Shah Achang. Pengawa meri darah tu ko iya endang patut ditunda ba tikas ti tinggi agi laban darah endang beguna dikena ngidupka seput mensia ti beguna ke iya. Berambai ke jaku setitik darah sejuta pengarap ke raban bansa Sri Aman, dia pengerami nya ke sekali tu dikena meri terima kasih ngagai 10 iku orang ti suah meri darah tegar ke alai siku ari sida tu iya nya penereja pengawa ari RTM Sri Aman, Rosili Takib. Pengerami Ngiling Tikai Gawai Dayak 2026 sereta Pengerami Ngintu Komiti Pemansang enggau Pengelikun Tumpuk Pendiau, JKKK Rumah Ribika Lipat Ulu, ti ke 30 taun, ukai semina nanggamka penyeraku aja, tang mai berita manah udah bekau Kaban Parlimen Lubok Antu, Roy Angau Gingkoi, ngemedaka agih duit projek ubah menua pesisir, RTP, ti bulih RM100,000 ti dikena ngaduka pemanah rumah panjai nya. Iya madahka projek tu endang beguna amai awakka meri penyamai, pengelikun sereta ubah idup ti manah agi ngagai sida ke diau ba rumah panjai nya. Iya mega ngemendarka agi duit projek mit menua pesisir MRP ke bulih RM20,000 ngagai JKKK sereta RM8,000 agi nuju Biro Indu Rumah Panjai nya ti dikena meransang rindu chaka agi ba atur pemansang ti bisi dipejalaika. Agi duit ke diberi tu endang ngayanka pengeran perintah lebuh nentuka utai ti diguna rayat ba pesisir terus dijaga kelebih agi projek ti mai empas ti manah ngagai rayat. Ngenang ngiling tikai dia Roy madahka main asal tu patut terus dijaga nyadika pesaka asal bansa Dayak kelimpah ari dikena nangkap penyerakup enggau kaul kerejasama. Iya bansaka jaku tu ba pengerami ngiling tikai Gawai Dayak 2026 sereta ngintu JKKK Rumah Ribika Lipat Ulu ke chukup 30 taun udah ditubuhka di Lubok Antu. Berebang nya semangat segulai sejalai terus nyadika pugu ti negutka pengelantang rayat Sarawak kelebih agi maya ngintu mayuh bengkah pengerami. Kaban Kunsil Nengeri Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan madahka tu ngayanka penegap penyerakup rayat ke nguan bumi Kenyalang ti idup likun enggau lantang taja pan datai ari pupu raban bansa enggau jalai pengarap. Iya madahka mensia mayuh patut ngembuan semangat segulai sejalai tu lalu nentuka pengerami nerima pengabang maya musim pengerami nyadika pelasar alai negutka kaul antara diri sama diri. Azizul mansutka jaku tu ba pengerami ngintu Gawai Dayak Tikas Pelilih Menua Lundu 2026 di Lundu. Kira 400 iku orang bisi enggau ngulu pengerami tu, sama datai ba pengerami tu iya nya Kaban Kaunsil Nengeri Sitak Opar Billy Sunjang. Siku lelaki ketuai umur di Kuching rugi lebih RM9.08 juta udah bekal dikelakar ba dagang saham IPO ti dipejalaika chara online. Mangsa nya dikelakar siku suspek dalam bulan 1 tu tadi. Penerang ari Kepala Polis Pelilih Menua Kuching ACP Alexson Nangga Chabu madahka ketegal arap ke pekara tu, dia mangsa bejalaika 27 transaksi mindahka duit ngagai 9 iti akaun ti enda sebaka. Taja pia mangsa ti beumur 79 taun nya semina nerima hasil RM1,000 aja. Iya nemu diri dikelakar udah bekal enda mujur ngeluarka duit ti udah diperanakka iya ke begulai enggau penguntung baka ke dipandang ke dalam aplikasi alai beranakka modal nya. Kes ditasat nitihka Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Tundaka berita Iban kitai lemai tu, Salam Malaysia Madani. Enggau tu aku Kevin Dian madah kediri, mupuk dulu.